I zdravo svima ljudi, sa vama je Čoda Gamer i danas igramo igricu koja se zove Outlast. To je jedna horror igrica. Znači imamo kameru. Ba. Ne, tu ne može da se uđe. Ne, da nisam skočio. Ujebem. Što se dara? Dobre baterije. Idemo dalje. Fuck. Hoće. Čum. Što je bilo? Jebem ti čumen.
killed us? You got out. The berry. Jebem ti. Little pig. Idi bravo, evo čujem. Majku ti je. Ujebe. And who are you then? Šta će ovaj čel smrdi? I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Šta pričaš, bre, ti bre, koji kurat? Security. Jebem ti je susao, ajde. Jebem ti dušku. Neka. Moramo po ključ. Gledaj šta ima. Gledaj tu taj pokvaren televizor, a? Zanimljivo. Šta? Šta ova budala radi? Ja sad mi gžam. Do. A što plačeš? A nemoj da plačeš. Ne valja ti to. Ne valja ti to. To ćeš ti da... Get the fuck away from me. Šta je bilo, bro? Ti si mislio da sam ja... ono? Pa ja sam... ovo. Ja ga mu ti pamet. Brzo da se kriju. Leži kurac.
I ne znam, ljudi, šta vam kažem, to bi bilo to za ovu prvu epizodu Outlast. Znači, preživjeli smo ono, zastaranja. Jebem ti sunce. Fuck! Nemoj. Nemoj. O, jebem ti noge, lele, čumo. Okej, ljudi, to bi bilo to za ovu prvu epizodu Outlasta. Malo smo se usrljali, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao.